إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala, kan kre nou, ser frer, manb pli inportan dan nou lekor, se nou leker. Kone bann lezot manb la osi inportan, me selman ena kapav aret fonksione ladan, me nou ankor vivan. Enn dimoun perdi so lame, perdi so lipie, enn dimoun pa koze, enn dimoun perdi so lizie, ena dimoun perdi lerin, li ankor vivan. Me selman si so leker aret fonksione, li mor. Parey koumsa mem kan nou get li dan din, nou pou trouv ki nou krwayans, nou konviksion, li retourn dan nou leker. Tou bann konfians, tou bann lespwar, tou retourn dan leker dimoun la. Kantite ki li konvinki dan so leker, sa kantite la mem li fer zefor pou li atenn sa kiksoz la. Dan sa leker la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala met enn kiksoz ki apel lamour, kontan. Donk, enn insan arive li kontan bann kiksoz, ki li swa materyel, ki li swa enn lot insan, enn lot dimoun. La, kan nou pe dir li kontan enn lot dimoun, sa kontan la, li vinn diferan. Lafason ki enn misie kontan so madam, lafason ki sa mem misie li kontan so paran, fason ki li kontan so zanfan, so tizanfan, li diferan sa. Me selman, enn kiksoz ki zame nou bizin bliye, tou kiksoz ki nou kontan, enn zour nou bizin kit li. Tou sa ki nou kontan. Li kapav ou lakaz, li kapav ou travay, li kapav ninport kwa. Me selman lefe ki ou dir oumem ou kontan sa, to dir kouma mo kontan sa, enn zour nou bizin kit li selman. Mazinn ninport ki kiksoz. Kifer? Parski hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Jibril alayhi salam dir nou, "واحبب ما شئت فإنك مفارقه." Kontan sa ki to kontan, enn zour to bizin separe avek li. Li koumsa. Me la, bazan lor kiksoz la, separasion la vinn pli difisil. Demin, enn personn, so mwayin transpor, lor la mem li al travay, lor la mem li al kit zanfan lekol, leson, so motosiklet, li perdi sa. Kantite lefe sa fer lor li? Sa mem dimoun selman, si li ti ena de loto, li desann enn lot motosiklet, sannla inn perdi. Li pou sagrin li. Me selman, eski ou panse li parey kouma premie la? Li pa parey. Li ale mem koumsa. Demin ou zanfan, ou ena enn sel zanfan. Tou zanfan la. Me selman ena enn ki ou pli atase avek li. Me si demin arive sa zanfan la mor, ki ou fer? Donk, de la, ser frer, kan nou kone ki tou kiksoz ki nou kontan, enn zour nou bizin separe avek li, nou koz avek noumem aster, ki nou'nn prepare pou sa evennman la? Ki nou'nn prepare? Nou pran li manb lafami, demin mo misie, mo madam, mo zanfan, mo tizanfan mor. Ale, ki ou reaksion la? Ayo, pa koz koumsa. Kouma ou koze? Kifer nou donn nou sa lespwar, koumadir, tou pou res lamem? Ofet, nou lavi koumans apre lamor. Swa ou al avan, swa mo al avan. Oubien nou toulede al ansam. Nou ti dan sel mwayin transpor. Me inposib pou nou pe koze la, dan 50 an, nou tou ankor lamem la. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn fer personn pou leternite lor later. Dan 50 an la, nou pou ankor koumsa la, nou tou kone non. Me selman kifer nou pa aksepte li? Prepar nou pou sa. Al lakaz, fer bann la konpran. Prepar zot pou sa. Enn zour papa bizin ale. Zot, be kifer? Kifer? Parski parfwa kan nou get sitiasion la vini, premie kiksoz ki nou dir, enn kout linn ale. Pa enn kout linn ale. Tou al enn sel kout mem sa. Pena personn ki tike apre reale. Me selman, li pe rod dir ou, se pa li pa'nn malad, sa li vre. Me dan lot kote, linn al dan so ler la, wi non? Linn al enn tigit an avans, ou panse? Linn tarde pou ale la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, pena enn dimoun ki mor, exsepte so dernie rizk ki ena pou li lor later, li manz li. Apre li mor. Vedir, mem si li ti reste, pena manze ankor pou li lor later. Mem enn ti baba, so dernie dile li fini bwar. Mem sa dimoun dan lopital la, so serom, dernie serom linn fini mete. Mem sa dimoun ki'nn mor dan aksidan la, li fek manz so dernie dipin dan lakaz linn vini la. Pena ankor manze pou li lor later. Eski nou gagn drwa sagrin? Nou gagn drwa sagrin. Apartir de la, nou vinn enn tigit pli pros. Eski nou kapav plore? Nou larm kapav koule dan latristes. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, li ti ena enn garson ki apel Ibrahim. Li ti gagn sa garson la dan Madina. Swivan koutim bann Arab, pran garson la, met li grandi lor dezer. Donk, apre Magrib, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get so garson, li retourne. Lor 18 mwa, zanfan la malad. E kan li al get li, bann la fer li kone li malad. Donk, apre Magrib, li ale, apre Magrib, kan li pe ale, li trouv zot tou pe asize pe get li. Li fini kone so garson inn mor. Li fini kone so garson inn mor. 18 mwa. Letan pe anter sa zanfan la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki inn fer Miraj, inn trouv Jannah. Selwi ki limem profet la, limem ki Allah pli kontan. So garson inn mor. So garson, so garson. E linn mor an ba daz. Letan pe anter so garson, so larm koule. Enn sahaba vinn avek li, dir li, "Anta ya Rasulallah? Twa, twa, o mesaze d'Allah?" Vedir li pe trouv sa, leprofet plore. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Sertennman se pitie ki Allah inn met dan leker. Sertennman se pitie ki Allah inn met dan leker." Nou larm koule, nou aksepte sa ki Allah inn dekrete, nou pa dir nanye ki pou fer li ankoler. Donk, se enn pitie sa. So zanfan inn mor, li plore. Sa kalite plore la, so larm koule, enn tristes dan nou, nou zanfan, nou tizanfan, li permet dan din. Me selman parfwa, ser frer, ser, nou trouv lexazerasion dan plore. Ou dire sirtou kan lekor la fek rantre, ayo, koumans tape tousala. Li ti ankor zenn, kifer Allah inn pran li. Sa bann parol la vini la, hein? Aster plis ankor, kan ou dire i res 5 minit pou janaza leve, fode ou get tousala. Be letan mo gete, mwa aster, pou mayet mo papa, mo'nn trouv sa. Pou mayet mo mama, mo'nn trouv sa. Ou dir sa bann ki bann la fer, ayo, sa koumans tap latet, tousala, pa pe konpran. Hein. Si mo pa dir zot, e pou mayet mama, papa, mo'nn trouv zot fer sa, fer enn manier kan mwa mo ale, mo pa trouv, pa bann kiksoz la pa pase. Si nou pa dir zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa innal mayyita," sertennman enn kikenn ki mor, "la yu'adhib," li pou gagn pinision, "fi qabri," dan so kabar, "bi bukai ahli." lor plore, lamantasion ki so bann fami fer, li gagn pinision dan so kabar. Trouv sa kot vini aster? Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn desid pou li ale. Me letan mwa aster mo koumans egzazere dan plore, koumans tap latab, koumans swadizan pe vinn pa konpran, me li gagn plis pinision. Li gagn plis pinision. Donk, letan nou gete, ser frer, enn de bann fason ki enn dimoun kapav arive li gagn pinision dan so kabar, se bazan lor bann ki ankor vivan. Pa zot pe plore, parski latristes li form parti, me selman enn lamantasion. Ou dire kriye for for, tris pa pe tir oni, lot la pe tir badiou, pe tap latab, pe tap latet ar miray, swa la. Trouve swa la. Sirtou kouma nou dir, kan lekor la fek vini, be kone li pou gagn pinision lakoz sa aksion la alor. Me si lapersonn inn fini averti so lafami, kan mwa mo ale, mo pe desarz mo responsabilite, mo pe fini dir zot pa dir sa, inshallah, li pa pou gagn sa, li pa pou gagn sa pinision la. Sa se ki devwar ki lor nou, ser frer. Si nou kone dan nou fami ena sa febles la, nou fini rapel zot ki ninport ki moman, kan mo'nn ale, kone inn ariv mo ler. Mo pa pou al avan personn, mo pa pou al apre personn, exsepte dan mo ler. Answit, mo'nn trouv sa aksion la dan mayet tel, tel fami, zot fer li, zot pran zot responsabilite, mo pe desarz mo responsabilite, mo pena nanye a fer avek sa aksion ki zot pou fer, kan mo finn ale la. Inshallah, merkredi nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.